Jiko malam. Ah, lah iko. Lah saminggu kadai tangguang. Urang nan balanjo ciek jo duo nyo. Ako lah nan kanai ko. Antah, pitih nan ndak ado urang ko balanjo ko. Balaka lai ko. Dek corona ko ko lah. Ndak bapitih urang tu. Lai dapek bantuan minyo ndak lo balanjo, pe awak tu je paniang awak dek baa lah carito ko. Biaso e ko, dapek pitih gak 14 juta sahari. Ko lah, nak bara ko, ha, ha. Ha, tu 1.000 tu saketek tu, ciek. Ha, ko nelpon ko. Weh, ha, ko. Ha. Halo, assalamualaikum. Ha, iyo, ba ni. Jan ditanyo juo lah kadai Rani, oi. Paniang ko Rani. Nan barutang banyak. Pitih tak dapek. Itulah bakal iko. Ah, ko lah bali duit iko. Ah, bali duit iko. Yo, yo, ni, yo. Ah. Si Uni ko talipon tadi, ah. Iyo lah, kalau ka batu ko, ah. Pek dukun lah, yo. Ko nak sirik lo. Tapi anak banyak ko, ah. Nan ka makan macam-macam, ah. Tapi dukun santiang ko. Siknyo jo kawanan, awak, tapi antah bilo lah ko, ah. Ko anak banyak, ah. Ko indak ka di, ko anak banyak, ah, nan balanjo, ah, caro. Yo, anak ko ka makan. Barang kakak ko.